Цыкаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл тӕрхоны рахӕссынӕн арӕзт ӕмбырд аргъӕвтой дыууын ӕртыккӕгӕм июльмӕ. Цыкаты Земфирӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ цы фсон кӕнынц ӕмӕ цӕй аххосӕй ӕргъӕвд ӕрцыд, уый сын бӕлвырд ничи загъта. Тӕрхонгӕнӕг ныртӕккӕ ис уынаффӕгӕнӕн уаты, уый тыххӕй фехъусын кодтой цалдӕр къуырийы размӕ дӕр. Тӕрхоны уынаффӕ хаст нӕма ӕрцыд. Тӕрхонгӕнӕгӕн йӕ бон у уынаффӕгӕнӕн уаты уӕвын, цалынмӕ тӕрхоны гӕххӕтт кӕронмӕ фыст не рцӕуа, уӕдмӕ. Я не верю в некомпетентность судьи, что он не может рассчитать свои силы, для себя понять, сколько времени ему нужно, чтобы вынести приговор. Я боюсь, да, что будет переквалификация шестерым подсудимым. Ну, видимо, есть еще и другие выходы. То, что они сейчас и делают, переносят из раза в раз до ноября, а потом дальше они начнут подавать апелляции, и все сроки у них будут на руках.